Ia whai masulu e mumu, lo ola ua whai nei, ia ufoli ngai a Yesu i la ua mio lelei. Ia avea upe se la au, i ona lotoa, ia fua pea i fua lelei ua ia mana o iai. E to atele e vai vai, ia oulangolango ai, la ititia u a e mawhai pe a o loto iai. Whaaftailu mātou to malini wa e ngō le afi afi. Mātou langi le vi inga mausu le pese. I whaelo atu le li i o mātou loto ma le nganga wha ma o lalo e ala sua fo Yesu ke riso. Mātou o tangata vai vai. A whai o le me i o mātou loto e whai le whatau nuina. Whai masulu e mumu o mātou ola whai nei i fōlinga i ate o Yesu. Aleluia, ia me o le lei. Ia mawalunga lo vi inga ono me sisili me tau o fulfulaina i lau upu e ono mātou utalia e ono mātou savale e ono mātou whalongo. Ala wala au i lau ufi o tu mawha mangalo mai lau o una le tangata ang sala. Wala au la wale le ia i tatunu ngolo uloto. Aleluia. Wa au tangata whasata oro i ate o i uolanga atua. Pita e o le anga le leisi sili ese o la ufi o te pa e mata o le nganga ma ai o ufufunga o e la o le li o le ola o le li o le fili mo o le atuanga le lei manga alofa. Fatasi mai teita i polokala me umala o whanau le nei afi afi. Hallelujah le anga e me fui o le ainga o le taulanga afi afi a whamanuia mo i la tau ta mamateine ta mamatina au sumtu o wafido i lava societas. Ia ile whaamanuia ngā la uafio. I ume i lovi inga le atua le tama, le atua le alo, le atua le ngangapa i ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia, whatalo whasiu tatou a inga le liva enga ole. O le aso whatalo fo i le atafa ma le itua ke loke o mo o magei tatou polo kalame. Hallelujah, lau lava polo kalame vi ia le li i taulanga fiafi mo oe moa o mo tatou wai. Ina ia le manuia o le atua. Ia, manuia le tau kisa mo nei, ia le li. Ia le anga le o le atua, ia le pa, ia le atua, ia i wha manuianga le atua i so se mea. Hallelujah, le lofa tō noa le nei o le atua mo oe moa o maso se tasi oe wha alangolango mo wha atua i le atua. Tai le mana o le totolo to mai ma moe sau mai la uma. Sau tato iai le ufafo ma le ufale ia nei ua tato iai i le pa i mai o tato utapa au o i le langi. Ia o le ua tato wanga mai tato polo kalame. Hallelujah, praise God. Hallelujah. O le ua tato wanga i atu i la tato polo kalame le avi ia le atua o le lua tupu alon sa upu ono. Hallelujah. Lian tato ngata mai ana nafi i le tūlanga ua o atu au tau wasuria i tutonu. Mo whata waso pero tanu atu. E whata waso e le atua mata o e. Hallelujah, lango fufunga o Yehova, olo fasanga male fasala ya te ila tau oe, anga le anga ma ila tau oe le a mio le le. Ai fasanga male tonu ie a mio sa o lea ua. Wa uman fata waso mata wa mai tonu ya. Ya i o ramo le tupo Israel, o te i Israel o Suria le vai a solo la tau wale ua. Wa fale tonu tu tonu o Israel. Sili mai tupu por alme fai e fa tangata o le tuaio. Fa fanga tangata to e fa fo ile almana onga le tupu e tonu fasioti. Le ai.
Ele whapena se me taun whai. Tangata na e maua mai lau pelu lau au whano. Tangata na e ta o tangata. Wa mai wha tangata o tau e te le wha isi me le anga paulo le mea whawhanga. Wha isi o inga to e whafoi. Le lau o le te milo to e whafoi a. Tu so le anga le leima le anga alo whai a. E tali mai fwoi le tamalo le a suria o peniata. E tali mai a le fia tofu. Tawar tala tu spa ia aua e te tofo ili li ilo watu. Satani. O ila to uma e fia tofo ili atu o le ata o satani na la tu te tau o vea. Tangata e tofo. Fo mai ia tala tu. Aua e te tofo ili li ilo watu. Iyo. Whapena al te mile tatou te iei ni tatou sa vali o teimi whainga tā. Iyo e. Aia, tau mo fai mai ngā rue ngā le fili na te. Hallelujah, na tofo ina i tātou a oe olo i ele pule ma le marapena o whate ate oe. Hallelujah, ua e manu malo i a satani. Ua tā manu malo, o lau upu e savale, o lau upu e alu e lako, o lau upu e lafia. E ui maila i awalanga e poto vale, wele i ase poto e pe o le poto satani leia ia. Ai le anga sa ule poto, ai tate tutu le meta ua ole malama, tate i lo atu. Tate i lo atu le poto la le ta pena, ma le poto le tino. A oe o le tangata o le anga, so se mea i le tino. E i loa le le tangata o le anga. I ele li. Ia le wata ia i ta baba, ai atu le ngā iui mai o satani, mana au le ano no i o mea umai o i tonu o e kalesia. Tonu au fai pese, tonu maftanga tai tasi. Whapena la von tau fai mai i kau. Iwe. Aia. E ala ona sao i pea satani. Ona o tātou tu ua ia i lea wanoa mo o tātou whātau tala satani le mele tau tala ia. Ia lea li. Leu tātou ua mawai nei mea ona whapoto i le peni ata le tupo suria o ana au uma. Walua e ua wangaia i Samaria, o Samaria o mele o le lau mua le o Israel. I le itu i mātu. A o Jerusalema, o le lau mua lea, hallelujah, o Utah. Ni vaenga le tasina abe le atua i atavita. A itu ainga se furu itu ainga to atele le o Israel, le lau mua i Samaria. Hallelujah, ta umai ate i tātou le pesele, tasi au ai mawhai pe au loto ia. Pese le tau mani ana pese atu. E to atele e vai. Ia oulangolango ai. La ititi a u ae mawhai pe a au loto iai. Sta mai pito anao. Tasi le itu ainga ia masi vaenga o leisi itu ainga o Israel a se fulu itu ainga lai mo i Samaria la mua ia Samaria masi vaenga fo i Peniamina e tasi le vaenga o Utah tasi Utah masi vaenga fo i Peniamina le la tau te ap vi ia le ali le fa mai walua e wa vangaia Samaria mfai ana vangaia no tangata ele mata u le tu pe fa mai fa na u le tu la ingo le tu mfai ana vangaia la ngaisia ele un tangata na pa le ia manu malo o la ko di ia ila tu fa ali ai o la tu winga fa maurulunga aya ele se mele fai e tato la se me o mafai tato no nofo i lalo ma le loto wha maua lalo vivi i le ali. Ona tele ai lea o le onge i Samaria, walato vangaia, ona tele ai lea o le onge i Samaria whauta foi, walato vangaia wai u ina whaataulia le ulu o le asini i tupe valunga fulu, ma le vaenga le mu o le kape o korio o ki rio i tupe lima, o le mea o tupu le onge. Mai ngā tupe ese i e whataro whatauru asini. O e vai le ulo le asini tu se le ma le ulo solfanua. A le ua whatau ele nu le aisa ua onge. Te ilore te me te whata mala i mai haru ese male atua. Ti ngā ana fai ele atua. Whamanu i anga i ate oi.
ai teimi te se ese ai. E te alu ese ai. Teimi te sola ese ai. Hallelujah. E teimi e sola i tangata i le sila whanga le atua. Ia lea. O mai leongi. Ai o mai la leongi. E leiloa e le tupu e leiloa e tangata Israel. O leongi o le sasa lea le atua. O leongi o le ao lafo mai leo le atua i lungo le nu. Se i whaapolonga i o lato mafofo. Aisea o lato le tapa i le atua. Wa lato le tapa i le atua. Afo in whai atu ia. Na whai atu ia. Ia le tamalo po le alme la fasilo tangata nei le umaua. Ai whai atu elisa ia le ai. Au e te fasia tangata na au mai e le atua. O tangata na mai wha tangata o taua. Ia lea o le tali na o lau au whana ma lau pelu. O lau manu malo na. Ale mai e fasi. O onto e whātua le tupu whawhanga tangata, whai atu le perofeta, whawhanga tangata nei whaafo ilo. Umarona whawhanga o tangata ale o tupu whaalawe le le nu. Mai o whaatau le ulu asini, ua onge le nu. Whaatau le ulu o le asini, o le ulu asini, o le ulu o solfanua. E tau te ilo, ele aiani ulu o solfanua, mani asini. O manu sa manu ele tātou te le aia a. Ia ulu o nei manu, e whalongo whaatau ele nuku aisea, se i whaeloa, e ia pupula o lātou mata, e le pupula. E lātou te leiloa, whaitau ane. Wa ui ane le tupu o Israelu i lungo le pā, ona bala au lea o le tasi whawhini, ia te ia ua whapeatu lea li ie, le tupu whesoso ani maia, ona tali maia i lea o ia, o le whesoso, a le fesoasoani Yehova ia te oe, ou te fesoasoani ia te oe mia. Whalongo le waka u Yehova. Whalongo le waka u Yehova inga uaongi. A le fesoasoani Yehova ia te oe, ke fesoasoani la ia ke oe sea. Fesoasoani mai le tupu e, o ia e sawaise, fe au matang o fie, o ia i le pule, o ia o iaile whatonunga o mea uma. Tau fwina tali le mana onga le ua watu le fufine. Aia, whamai a le fisosoni atu le atu aise albe ufa he le atala. O upua le tangata e le whaalongo i le si ufafonga o le atua. O le upua le tangata vava ma mao ma le atua. Na te le ilo o ia e ta tau hai. O ia e ala atu hai. O ia e whao ngā e ta tauna ola i le nu. Ai, e whaalofu mai a le fisosoni mai le atua o le almena fisosoni a kuai. Hallelujah. Oh, praise God. Hallelujah. O le a ea, o whai mai le tupu i ate ia. O le a ea, o na tali atu lea o ia. Na whai mai le whine nei i ate au. I e au mai lau tama tane tate aina i le aso ai tae au ena lau tama ai ta aina lau tama tae au ona matunu i leo lau tama tato whalonga le mea i eitangata le ai mase matau le ai mase popole vātu le tangi mele tamaititi vātu aia o fofonga o folinga o le atuana whea i tātou le ai mase popole o tangata. Ai popole le whalong la oti le fia ai. Hallelujah, popole aisea tātou whalongo le whalongo le upo le atua le usta i le upo le atua le ngā wa i le upo le atua e whapena me tutupu i ate i tātou. Hallelujah. Ona matunu ai lea o lau tama. Wa ma aina ona ofai atu ai lea ia te ia i le tasi aso. Ia e au mai lau tama ta te aina a uana nā e ia lan tama. Ai whawhinge poko. E ia tangata popoto e fui tangata vā lea. Whaau tauteine i maua oe le vale saupau mai ti apolo na mea valea mea te olai.
Na mea o whaaseseina ai le mawhawhau e te whaia. Ele ai se tonu, ele ai se mātango whiaisa, ma mau e se o wala male atua. Po tole fini le umana ai le tama, ia. Na le o te whato o musu le whawhine, Ia le ali. Ua whaalongo le tupu I upu ale whawhine. Ona sa eia lea eia ona ofu. Ona sa vali ane le ilunga o le pā. Ona I loa ai lea ele nu whauta. O le ie tala I totonu. Wa upito I lona tino. Ona whapea ane lea o ia. Ia whapea ona whaia mai ele atua ia te au. Ma ia whaupopo ia I pea whai ai pōle aso. O tu maule ulu o Elisaia le atali o sa fata ia te ia. Le watu ua ina le o mai o le onge. Watu ua I tangata mea le atua. Tangata le whai tautu spa ia le tupu lele ua pōle vale whapausa ei lava lava. Toi tamole o le ia la tala lau whapito I totonu. Ai pito mai tuaona. Ia elo ilo mai la tangata ni ia tala. Malana tala le ualu ma whaia ele atua ia te. La whaia ele atua. Ele se atua on tangata le anga. Whaalongo I tala le poto le tupu e whaia na tala. Whaalongo le watapatapa ele atua ele ia whasioti e Elisaia. Ono le mea watupo lai taina le whasioti o tangata o Suria. Peo Elisaia fuila e mawhauwhawe wa watu ai ia le ngasu le ilungo al malo mo wo o to ai le ongi aisea. O le whaalongo le tupu maona tangata. A le ua whaia tu ai le tala ia whaia ele atua. Hallelujah. Praise God, praise God. Yeah. Praise God. Le o tātou whaalongolongo ia I le mea ua tupu. Ona whaalongo I le o le tupu upo le fine, ona sa ia I lea wanga ia tu le whai unga. Ta tala I totonu lea pito I lona tino. Ona whapea nei le ia whapea, ona whaia mai ele atua ia te au. Ma ia whaupopo I ai. Pe a whai ai pōle aso o tu maule ulu o Elisaia le atali o sa fata ia te. Le umana o tipi le ulu o le au na le atua. Le umana o tutu ma tipi ese le ulu o le au na le atua. Te le atangata. Pino vati ati o ele tele o tangata e whewa ia a o la tautala e whai whi au. La wai kipi a le ulu. Kala le anga. Ia se mea ua le whaatino ina ia e whapena tangata. Tu so au tala e whai I le au na le atua. Hallelujah. Po ono se mea o le whaia mo oe. O au tala na e whai o tala ia. Le whaia le tamalo lea. O tala le anga. E ola fua la uoti. E ola fua tamalo lea. O ola whasama noa le olanga. Vai o e ola whasama noa lo olanga. Ola ele ise mea e te ilo aisea. Langa le te lama male ulu o le whaifi au e tipi. Ia, se tātou whaalongo iai. Au anofo Elisaia I lona whale. O loo lātou ono nofo ai matoi I ina. O na awina lea le tupu o le tangata na I o lātou luma. Ai le I o mai ia te ia le na awina. Na ia whai atu I toi ina. Wa outou loa ea ua awina mai se tasi ele na atali. O le fasioti tangata e tutu I lo ulu. Ia lea. Lea e saoa. O le ika inga ua le fasiokia kaka kasuria le o tue whafo. Ave tue whafo I ola.
toi fa fo I male manuia va venga o le atua e le iloa e le tangata haleluia fato atapa ile atua I teimi o fi ta ma fainga ta wa ile o lo ke mo ako kupur fa lo level ngu lele ua wala au I tangata ya ma ia o tou pe a sau le wa awina mai ia o tou pupuni le faitotoa valongo wa owi loa ea wa o tou loa ea wa awina mai se tasi ele natangata ele natali o le fasio tangata e tutu I lo ulu ia o le olongo ka le Elisaia Neu fai al tala o la saukanga ka ekipilo nga ulu e mai e sau antuli mai el tamaloa o Yoramo. Ma ia outou pe a sau le wa awina mai, ia outou pupuni le faitatoa. Ma ia outou ta ofi mau ia te ia I le faitatoa. E le muli mai ea ia te ia le pa u mai o se vai, le pa u mai o vai o lonali. La le watuli alu e mua alu e fasioti Elisaia ale sapali atrape na me tatou te tinga istangata. On tatou tau faile tau I masui le se famangalo sa tatou no na fil famangalo. O lo fai o le famangalo lo aia na ni me ai sua malie male mangalo male matango fia mai le langi. Na aia Yesu la le wele tu tamatau o lona whamangalo mai ia te tatou whamangalo I le lalolangi. Lalolangi leanga le lalolangi ele latou sa ili ala leanga I le atua latou te fou vale I le atua. Ia le li. Me autoba ai tapuni il faitotoa au ne sau tutonu. Ia le na. Elei uma atu wana upu ia te ilato fauta ua o ma ia te ia o le na awina mai. O na whaiane lea o ia fauta ma ia Iova le nei mala. Fauta e ma ia Iova le nei mala. Se ale mea o te toe fatali atu ai ia Iova. O na whaiane lea o ia Fauta maia Iova le nei mala. Se ale mea o te toe fatali atua ia Iova. Ale fatali tangata ia Iova e la fai alo na poto au mea o le tangata le. Fa mai wa maia Iova le mala o whianga I maia. Malenu. Na tango atulo e fatino le. Hallelujah. Ele to e fatali ia Iova. Fauta mai a Iova le nei mala se mea o te toe fatali atuai ia Iova. Le ua so mai mta upe fitu. Ona fai atuai leo Elisaia whaalongono mai a o tou le afio ngā Iova. O lo whapeo na whetalai mai o Iova o le tu waso whape nei ata au. E whatawina I le whaitoto o Samaria le sea o whalawa le lei le se keri e lua. E lua fo I seos karite I le sekeri. O natali mai I lea o le tasi ali. Sata oto ai le tupu I lona lima. I le tangata o le atua ua whapea mai. Whauta mai. A whaia Iova ni whaitoto ai le langi. E ilonga e o le nā mea. O na whaiatu ai lea. Whauta mai. E te iloa ai I o fofonga. Ai tele ai. Le ua tau ia I ele au na le atua po le profeta le vavenga. O le a whaia ele atua e whaima. Whaima malo si anga o nista ngata I to tonu o le nuku o le atua. Ai se alanga le la whai le vavenga. Whape nei tai au o whataulia le sea o karite. Ioi. Le la au mai ele atua molenu. Ai oso atu la uta male oi. O ke le kan ko. Pe fai fo ele atua ni fai ko ele kai kai au kari kongui. I kalangi ka malo. Ka ngaka lea.
Mele kai kongu i esis atu leo le li sao. Tai au, e na ona eva ai tele ai. E sele le anga le menga o ia mose a. Tu mose mava ai le nu. Oka le au le leo le nu e ta ua o ka nana o le nu e tafe ai le sua susu ma le meni. Oka le au le leo alanga o fai maile atua e te leo o iai. O tilo ma mose. Talo fai le uso lea. Te lele tala. Aya, o tangata faso i sa, o tangata le ana, o tangata le mata tau. Ile suafa o le atua, o tangata ne e fase se ina ai au ona. Palunga le tala al tangata. Hallelujah. Ona tali mai ai leo le tasi ali, o le lila leo kusora kai o le au onga le al kupu. Sa ta oto ai le tupu ilona lima. Ile tangata o le atua ua whapea mai whaauta mai a whai ai ova ni whai to ai le langi. Ei longa e ai o le nāmea. Kau kala e le whai a inga e te whai a inga. Tau tala e le ngao e te oti. Tau tala e le malama e whaali ai lo uva lea. Ni ia le ali. Paisina maua lunga o tūlanga o tangata, ona o ia o tangata o le taitai au o le tupo Israel. Hallelujah. Whaalonga le tala o tangata o le atua. Ona whai atua i lea o ia. Whaauta mai. E te iloa atu i au fufonga. Ai e te le ai. Talofa. Wa whai atu le tangata o le atua e te le ai. Ai sea. Ele os tangata saunia, ele os tangata tūmale matau. Ele os tangata, hallelujah, ua peia ia o le tupu le ana, ua peia ia o le tupu lea. Fōlinga uma ia o le tupu, a me leanga e te whaia muli atu ia te oe. Fōlinga uma ia i o ramo le tupu mai le tangata lea. O le whaafia poto, o le whaafia iloa, o le wha maualunga, o le wha valea, o le wha vasi. O le whaua tafe, o le ispe tafe, o nā mea uma. E tupu mai tangata whaavale tina whaarua ai ma le ispe ala e aia. Halo? Aua tātou te whaafia sili, aua tātou te whaafia popoto, aua tātou te whaafia iloa. Pe aho o ile taimi e wala au mai a ile atua i a te oi. Nā mata mai le atole. Hallelujah, ina wa matona o mai le onge le nu. Ai mana o le matai lea na te fasiotia Elisaia. Ia o mai le oti mai le atua i ate ia pe awhai o atu tae au na te le fasiotia Elisaia. O le au na le atua na fesoa soani i ate ia. I mea e tele au tau mo whai mai suria i whaaleanga Israelu. A Elisaia lea sato umumusu atu. A watau te o le pito nuulna la ai suria. A watau te o le awala le oso aku o le foka. A watau te oso le awala le oso atu anga ile vai i vai o le fe. A watau te oso atu le awala le oso aku i puka. A wakoki oe. Fai atu a ele fai ale awale. A lai whaatali mai suria e whaifonga. Ua matua whaale tonu ai ma le mawhau al tupo suria. Le utau whai Elisaia i whaola ia le autaua suria. Se i whaai loa i aile matautia o le atua le au auna i ai Israel. Awa o atua o suria, o atua whapaupau, o atua ele aimi ispe, o atua ele ola, o atua na ale li mai ai uma le lei se ilonga e pala lontino na ale li ala na mela e fai. Ele ai ase iksi ada tanga. Aleluia. Neo sau tau whaina te whasiotia. Elisaia i le vai o lona mawhau le io o mai o se anganga o le atua e whatau. Whape nā i tātou le mele tātou te ola masoifuai.
ua tatau na tatou maua whaamanuianga e ala i le taita inga le anganga pa ia. Whaapale pale le tasi i le tasi, ava le tasi i le tasi. Fealo fani mo tatou tupu aele ia fio Yesu i le langi ua whapeane ia outou fealo fani. O a fionga le atua, o a fionga o lo ola, o lo ngā lue mai. Peo tau tala mai tu sia e peru mta upe whāwhoi upe sumalua. Ma fau ma le loto i to tonu fe ngā solo ingo le toto e sila fia e le atua mea uma i to tonu i a te itatu. I ia leli. Ia le watau ia i e Elisa ia, tae au, whātau mea aile, whaitoa. Ia whia soma ia me o mawhau whea mai ia mea ai. Whea au mai lea whai beila tala a whai e whai e lea tuan whaito to ai le langi. Iau kere kari ko ngai o ngā mea. Leu whatanga tau lea tua tae au nana e tiutira e tele ai. Na iei fhoi lea mea whai upe tolu na iei fhoi lea mea. Ile mea ui atua i le whaito to atangata le pela e toa whaa. Ua whitau tatala i la tau se ale mea tātou te ro nofo ai. Pea i nei e se ia oti. Ia o le pela. Tal no le pela i ona poa na mua tal no tangata ang sala. Pea tātou wa il tangata pea le pela e ave nofo ese o le nofo man tangata alo a fia whaia sanga loku whai a le whaia. Wha vale valea le mawhau a le no nofo man tangata. Lona winga nga o nganga le anga ngofo male le pela ai se alanga e fale e sea. Fa bena le ata o tangata anga sala. E leik se maftanga male atua le iwi mamango e whalongolongo mai na o iwi mamango. Na o le o langa mango ua le ise mea le lei e tupu mai ai. Amini. Ia le ua tata noa ia le pela e tūla i tua o le ai. Bo tal noa, tau te loa auto. Kau ke ngofo pe isi, fai se kako ngaruenga. So we need to make a move in our life. Make a move in our life. E tauna fai se ngaruenga, fai sau ngā yoinga i lo wolanga malo wolanga. Atate no foi pe fape. Taunta saba vali. Fai se tatanga, fai se ka exercise. A tau toa wa tau ti aioti. A la tatou nofo le a ai, le pela, haleluia, le whewai, le mangawa i se a foua, e mai mangongi o lesi le pela, kau lesi le pela, mangongi mangongi elo, ia nā mea e mama i am whioti. Whais tatou o. Tatou o. Whalongo le whamtanga. A whai tatou te whapea, tatou te o ia ai. O loo iai le onge. Lau kako i loo lau wa onge Samaria. Lau wa onge kako wa ai. O whea lai au mai ei se mea ai e se skau ke o lai. On tatou woti ai lea mea. A whai foi tatou te no nofo i pea inei. Tatou te hoti ai foi. O i ola iai le onge. Ngau kau ngā onge vai me kakare a kako pengi o ngā paun mea o fia ma ngau kako papukiu. E kako e sakampau. Ioi. Aisia wo o mai teimi ai tangata aisia wo. Wale ma fau ka ngaka pau le kako woki ai o. Le pe ka pule kako wai. E lava kako waso e file a walia. Nga ailesi le siaso ailesi le wa tala ia fa ia tangata ia. Hallelujah. Ola ia le ongele ai. Tau te oti ai o. A fai foi tau te no fai pe nei. Ai ngalo vai a kwai lo vai la lo wale ai aku. E vai mai lo o ngā mangava le wa pu aku. E vai mai lo sui la palapa, e vai mai lo papa ku, e vai mai lo uru. Ia wale ia kwangi be ngar ka ko wokia. Ole oti a pe a fai e no fai pe nei. Tatou te oti ai foi. Inao maia ina tatou so sola i le tu tau a suria. A whaila tau te whaola ia te i tātou te ola. Ai a whaila tau te whasioti ia te i tātou. Nā ona tātou woti lava. Mā ngai ore kongora ka akarea.
o mai tatou o le au taula. Wa le au taula le mo ye tuli lo tangata Israel. Au mai la e faola i tatou vai mai tatou te mamai o le tia au ke faia ka mama. Tangata paralyze o ai tu inga mai o lo mai e ele ma fai o tuna e fa pele te le tangata. A tatou wola yo. Ai la tau te fa sao tatou wola. Hallelujah. Ai a fai la tau te fasioti tatou. Na ona tatou woti la vai. Ai le se umion kako polonga. Ai la kako polonga ia le ai as umakule aso saule aso. Nga le vai. Ai a tatou no fom. Ta velo tatou i tau fasioti tatou i le pelu. Wakaka hoki a wakako woki. Le tatou famo au wa tatou woti. Na o le oti a aya. Ar ngei me o le polonga le ai le aso. Ki ngā aku le vai ngore kingo, ki ngā aku le vai ngore kingo. Sa sape aku, io e pi aku i lea mea. Tātou te sanga no nofo ini, i le atua. Hallelujah. Ona lato tula ia ile po, o le alu, o le a watu ile tongala wapi Asuria. Wa poto tangata a. Wa mai awa la wa kafe le poko. La le wa puna ma ile poto. Le ata mai fia in kangaka ma mai o inga le poko i o longa mafaufau. Wa poto lona mafaufau ona e faia na lotu i le po. Faia na tatalo e o ia batu le bea i le ai. Kai lava. Le faisia o anga pongi. Ele umea kako vai kungo malo si kaka malo si ma ia. Ai, sole. Walu i le lotu. Whalomo. Ona la tautu la ia i le po. Aleluia, poto le mafaufau. Wele o i le ao. La ngā aku le au e wabeoki. Ngā vai mea kakakau mai le akoa belo mai kao. Ao le po. Mana ia le mafaufau. La ua momoe e le fili. O le alato o atu ile tongala wapi Asuria. O whaalong o fo i lato ile tongala wapi pito mai Asuria. Whaauta foi. E le iai se tangata. E o aku le kongala wapi ngai piko mai. E le inka kakau iai. Rono winga po o atu anga o e fai se fono po fai se la tau tala noanga. Vai e se le banga ia. Ai le ilo lau au wai le atua i le mea e o aila na whanau. Mata ala ma popoto e uina ma mai. E le i o iai se malamala ma ua whao ngā e le atua. Hallelujah lona mana. E taita ina tangata nei ai whaafefe tangata la Asuria i o. La ua i o. Ai po o wha makalangi. Yang kala po afo ngi me o wha ma ite le anganga. O e whai kongu i o. A le ua toi la wali ia si tato wa ai po whele alato me o e whai. A wana whaalongoina. Ia wala. A wana whaalongoina ele ali. I le tongala wapi Asuria le taalili o Kariota ma le taalili o Solofanua o le taalili o Awetele ona la tau fetauta ta la ia i le whauta ua wha o loa tauina e le tupu o Israelu o tupu o Saheti ma tupu o Aikupito e o mai e tau mai tatou ele e sao vai la maga ia ke le ua ngā luele mana o le atua ona ua whai sau ngā luenga. Once you move, then the power of God activate. Le ua ngā ioi mai le mana o le atua ina ua etu ilunga whaatino se mea. Hallelujah, te ta ua i le atua ta maua ulawa tangata vai ma le valea. Alofa mai fe soasoani mai lo uvalea. Ia walo vi inga o se mea tate vivi ia tuai matu inatu ia te oe le vi inga. Ia vai. La leo akule awali ia ai amai ele atua le anganga i tangata ia whalonga kua ngongolo ai wa ngongolo le ko ngala wapi.
po le va api o maunga wa eko maunga e whalong tangata. Ola le ngā se. Whai mailo lato wa wha o loa ina e le atua au tau mai ai kupito tangata sa he tima ai kupito. Wa lato wo mai e au whaatasi ma le nuku o le atua e o mai o so whai a te itato. Na le wa whiwhewe. Na le wa pala a ai. Ao kangaka mamai me ia wa. Alo. Ma e whao ngā ele atua le mai e whawhewhe e kangaka ave karika ma ave pelu. Ioi, whawhewhe ilea. Ile la ala ale au mama e ba sa salu ole ba e ole ma ile e whaalonga ko e pei ole ua kongi. Le palasi mai le lako whaalongo ia. Le pa o la e pa o mai. Are sa salu ole ba e ole le pela. Ma e whaonga fo ilo le pela ma lau ba e sa salu. Hallelujah, e whaafefe i ele atua le istangata. Amene. Amene. Awoi, ka fefe. Matautia le atua. Hallelujah. Praise God. Ona la tau whetau tatala i ailea. E le tatau le mea o tatou o whaia nei. O le aso manuia le nei aso. A ua tatou whalolongo. Pe a whai tatou te whatali. Se ia malama a ele tae hao. Ona o mai ai leo le sala i ate i tatou. Ina o maia, ina tatou o e tau. Atu ile a inga o le tupu. O se wha mama a venga ile tupu malona a inga a. Ia maila iai. O mai tato o e tau le tupu. O mai le pō le ngau ai. A o le pō anga o la ewa kupu a ile vesi ma fau o tangata suria o le hoki le mea o mai a lako. A le ua papato ma fau aisia. Ua ke ale le pela a le ua matana matua famalolo le pela famalolo ina ua ngā yoi ai sau le atua e whaawau mea e tele e le mawhai e sesi na tu leile maa sai le ngutu o le tunga mau a e le mawhai e sesi ona au mai la salo i whafotasi ale ngaru e ngana le tu leile le au sofa mai e su tu leile se le maa waru ese le maa. Iana whaamanga mai ale o le maa. Le aise ngā ruenga le au so le ana o lato whatino le ave ese o le maa. Ae le aise ngā ruenga lato e mawhai o na au mai ai la salo. A le ua whai le lato whatino ngā o le atu lei le maa. Remove that stone. Mala au loa ma Yesu. La salo. Yesu ma ia lau sungare. An makua whakalai. Yesu ma ia lau sungare ali malosi. Hallelujah. Wale to e whaiatu su ma ia lau sungare ali mai. Aua whaiatu su ma ia lau sunga o le pule le toi tu. Ele leile atua i taimi umalam. Tātou oli mo tātou whiawhiai. Iawi ele atua. Whau mātul whai upu le whau mai tātou. Praise God. Hallelujah. Ai mai le ainga leo mai o e tau le ainga o le tupu. Se le leo mafau, ese le leo le mafau pe au e wha malo. Wa malo lo le pela ia. Mai o le pela ia e pisi le venga ia o le menge ia o kangaka mama i kangaka ia. Ua malo lo i le wha malo lo ngā le atua. Ona ua whai la lato ngai o inga. E ne ngā o le pela. Ai a wha mai le pela tato o e tau. A le ngā o aku le fia ola. A le o atua mafau le vai mafau. Ele o le manuia le te tauna manuia le tatou nu. O le manuia le tauna manuia i tatou tangata.
au le fai ngau kako wo lele wo ko ilunga mai lele wo saba bani lele wo le tupu wo ke ile kupu le vai ma kanga ile pela le kupu o mai kin moli sole ole o abarka ma ai ngome kako la umai la le ole le ko o la le mesa ye ko ngala wapio la usuria yoi ni iale ali. Praise God. Ona la to wo mai ai lea o wala au le leo le fai to o le ai. Wa tala mai ya te la to o fa pe mai. Wa mato watu tonga la wapio suria fa auta foi wale ai se tangata o yai. Po se leo se tangata na o solo fanua o notia maasini o notia mafale ie pei ona yai ona bala aulea o ia o le leo faito toa ona bala aulea o ia I leo faito toa ona la tau tau atu ai lea I fale I le ai o le tupu ona tula ia I lea o le tupu I le po o fapeane iana au ona so faali atu nei ia te o tou le mea ua whaia suria ia te itatou nga ne ua whaamanuia le atua apo afo ingei mea la whaali mai mea whaia suria ua iloa I la tou na tatou matelaina o le mea lea ua la tou o ai itua o le tongala ua pela lafi le vao ua whapea I la tou pea la tou o atu itua o le ai ona tatou pupu ola lea ia te ilatou ma latou o mai I le ai ona tali mai ai lea o le tasi ana au na o whapea mai se I ave nisi solo fanua lima o totoe ua iai pea I le ai whaauta wa latou pei o le vao tangata o Israel o totoe whaauta mai o le vao tangata o Israel lava ua faa umatia. Tātou te awina atu se ia iloa o na latou abe lea o solfanua o kariota lua ua awina atu ele tupu I le tongana wapi. O suria ua fape atu ina o ia I au tau wabai o na latou muli lea ia te ilatou ua oo I ori tana fauta foi ua fola solo I le ala uma o ofu maipu wa la foa Yesuria ilo lato so sola faato tumale ona fo I mai ai lea o na awina wa ta umai ile tupu ioi le kau fai ase me fa Adelfia poko le kopu e kele kangaka o lau kako ilo mea mai le atua aya ale ai sauele mala malama fo mai o la ye kangaka le hanga la o mai kua le mea lea ioi yale na Hallelujah. Una watu wa ilea o le nu. Ua vete le tongala wapi o suria. Una fataulia lea o le sea o falawa le lei le sekeri. Malelua o sea o karite le sekeri. E pei o le afionga Iova. Ona tofia lea le tupu le na li sa toto o ai. O ia ilona lima. Ia leo e ia le fai totoa. Leo o kausu a kunga ka leo le fai koko. Wale sau tangata ma abelana me ai malu ale wasu enkanga ka leo le fai koko. Ia ona ngalu wa ea lava lea o ia ele nu ile fai totoa ona oti ai le e pei ole upo le tangata o le atua. Na ia fai atuai ina ua ulu ifo le tupu ia te ia. Aleluia wala ka fiofi kanga ka leo kwanga karfia ai kaya elesi fafinge ko nga palasi ilalo kuwai malilbai o lesko inga nga olo io la ko vai curioso ilu ngole uru e uma ko makala wale ilo po fe wali palpala
Ioi, kako vai me mor kanga kaola leanga. Na le wa sori ila lo kanga. Wale lo se kai se kai. Wale lo se leo fai ko ai se a. Fa ta unu ule upuar tangata o le atua na eva ai iai. Ai tele ai. Hallelujah. Au tali maile na li le tangata o le atua. Ua fape mai fauta ea. A fai pray. A ua tali maile na li le tangata o le atua. Ua fape mai fauta ea. A fai Jehova ni fai totoa i le langi e longa ea e o le namea. O na tali atua i le o ia fauta mai. E te iloa ai lama i o fofonga. A e te le ai. Ua tau no fo ia te ia. Awa ua ngaru vaea o ia. Ele nuu i le fai totoa ua oti ai. Sa ue fai se me i le atua. A wal fia poto a sa we te tilo male totoa ma ai male ata mai i le atua ma mea ua fasino ma ia te oe a ua maua sa unga aluenga tauna i e tu ma e fapeane le ali ie ia vi ia lo suafo no nei ngā aluenga ua ia te au si tia lo tulanga vi ia oe i o vai ioi a ue te fia poto a vai le fia poto ma vai le fia tala ma vai le fia tama ma fau sei longa e fai ele atuani fai toto ai le langi ioi ua nga ngi fai koko a me ke loe o koin kanga kai koko nga ngi fai koko e lo tau tala le salamu fa pe mai fa e ai lunga o to ulu o to o fai toto a falongo e lo kau kala i fai koko ai au la tau tala i le mana o fai toto a fale nganga o tatou loto tatou te ulu fale tapua upu fale nganga o valo anga le tuspaia e winga i le fao ngaina o le nganga paia pe a tatou tutu ma le faalo ma le matau tele paunia le tua ia te oile nei a oia su keriso oia o le fai totoa hallelujah o lo i China, o lo i Pakistana, o lo i so se tafore langi a langi Asia, Europa, Afrika, o feanu umo le langi, la i fai totoa. O ai, o oe, o au, oi tatou o fai totoa, o ta pena e le atua. E ulu fale atua i le nganga o le li, e whamanuia i stasi. E va ai ia te oe malauolanga, e va ai ia te au malauamio, e va ai ia te i tātou, mā tātou whātinonga, a o whānau mai le upua le atua, haleluia, i le mea e whina ngalo ia i le atua, ia vi ia oe, ia vi ia oe le tamale alo ma le anganga pa ia ona o Yesu. Amene, amene. Manuel nei afiafi, to God be the glory forever and ever. Amen. Lawa wone tautua mo oe le nganga fa maulalo na o Yesu. Amen.